Wolz huet vill Attраktiounspunkten à la fois historescher Natur, kulturellem Gebitt an och op sportlechen Aktivitéiten an Evenementer, déi während dem ganze Joer stattfannen. Meng Liblingsaktivitéit hei zu Wolz ass Wanderen, Vëlo fueren, Mountainbike, mat de Päerd goen. Dofir hu mer vill Weeër, ganz vill Weeër a vill Méiglechkeeten a schéi Géigenden a Landschaften. Ech sinn immens sportbegeeschtert an ech muss soen, Wolz huet an där Hinsicht och ee ganz, ganz grouse Potential. D'Landschaft, de Panorama, deen et ubitt, ass perfekt fir, soe mer, eng Kéier trëppelen ze goen oder fir VTTen ze léieren, ze léinen, pardon, an duerch d'Landschaft dann eng Kéier ze fueren. Jo, ech mengen, wann een op Wolz kënnt, do gëtt ganz villes ugebueden, ob dat um kulturelle Plang ass oder um touristesche Plang. Et kann ee vill spadséiere goe ronderëm Wolz, et kann ee Mountainbike fueren. Ech menge kulturell hu mir eis traditionell Fester, dat ass d'Gënzefest, wat schonn iwwer 50 Joer besteet, dat ass d'Nuit des Lampions an 't ass natierlech och eise Festival. Jo, Vakanz doheem, dat ass och heiansdo Vakanz am Reen. Haut si mer dann zu Wolz. Dat ass leider kee Keeserwieder, mee och zu Wolz schéngt awer des Ëfteren d'Sonn. Dofir alles wat déi Leit, déi elo virun der Kamera stinn an eech zielen, wat zu Wolz alles ze kucke gëtt, soen, dat kann een am beschte maachen am sonnege Wieder an dat kënnt bestëmmt. Dofir profitéiert dervunner a kommt, wann et sonneg ass, op Wolz. Vun hei fuere mir weider an de Réidener Kanton, wou hoffentlech dann och d'Sonn nees um Rendez-vous ass.